Mrs Jones a Mrs Jones fi. Y rheola yw, chi angen bwyta 2 chocolate eclair yr un. Ond, pwy bynnag sy'n gorffen y gyntaf, maen nhw'n ennill dim byd. Felly, un fwrdd, Annie, 2 chocolate eclair yr un. Rydyn ni wedi derbyn profiadau arbennig o ganlyniad i bobl yma. Diolch i'r holl staff am edrych ar ein holaeth dros y blynyddoedd gan gynnwys pobl pwysig fel Mrs Woodcock, Mrs Brown, Sarah a Mrs Dundee. A Mrs Hughes. Pwy sydd wedi dwyn y pen? Ac wrth gwrs, diolch i Mrs Angle am holl gyfleoedd mae'r ysgol wedi chynnig i ni. Mae wedi bod yn anrhydedd cael bod yn ysgol fan hyn yn Ysgol Gymraeg Llanfarin. Ac wrth fynd ar hys am nesaf ein taith, gallwn edrych yn ôl a chofio ein ffrindiau cyntaf yma yn Salisbury. Ond, cyn i ni fynd, ffafr olaf, gallu chi roi list ni i Ysgol Gymraeg fel iawn? Iawn, ond pwy sydd am gyrru? Mrs Williams? Dydy hi ddim yn gallu parcio i achub ei bywyd. Mrs Williams Kenny? Let's run honna mewn I folyn. Mrs Roberts? Sy'n cyrraedd y mic. I've got heb safon. Mrs Jones? Methu ddyfynu ar chadi. Mae hanner nhw wedi bod ar speed awareness. Bod ni'n gallu gyrru bachyn ar rai. Gofo beth newn dal y byd. A dyma ein can olaf. Dechreuon ein siwrne ni, safon eich dwylo chi, yn nwylo Sant Barig, sy'n amddiffyn ni. Rhaid I ni adael nawr, amser I gael hyn glawr, o mae'n hyn bryd I ganu, ymlaen gyda ni. O mae'n hyn bryd I ganu, ymlaen gyda ni. Atgofion annwyl sydd yn ein calon, profiad y cofiadwy chwarae
Ie!